Doncs tenim un talent innat, però és necessari tenir passió, constància, sobretot esforç i sacrifici. Ella fa més de 2 dècades que es va replantejar deixar la seva professió tècnica per dedicar-se al món de l'art. El seu art el podem veure com una evolució natural de color, forma, traç. Jo recordo, ja fa potser més de 2 dècades, estava a Irlanda, estava visquent a Irlanda, però estava visquent allà més de 2 dècades també. I jo estava en el món de l'enginyeria civil i com donava classes de pintura i tal i qual, doncs vaig començar a fer dibuixos per mi. I una persona amiga de la família va venir i em va dir: deixa'm aquests quadros teus per decorar una botiga de mobles anatòmics i tal. I vaig dir: sí, home, sí, agafa els que vulguis. I em truca al cap de 2 dies i em diu: per favor, vine allà, dona'ns un preu de tot. I vaig vendre 17 quadros de cop. I era per una col·leccionista a Dublín. No em vaig saber mai més res. I clar, era la primera vegada que venia una cosa meva. Porque el sol necesita su sombra y el mundo necesita su sol. Salido de este sueño que vivo a mi estilo, con resacas de paracetamol mitigadas en alcohol, jugando con mi mente incapaz de ver el farol. En la amistad de un cabrón, en la cabeza tengo un montón de líos indescriptibles. Llevo un gran colocón, así que mejor ni me mires. ¿De qué crees que sirves si para trabajar solo vives? Pero mira, a mí no me times ni me mimes con tus chismes insensibles, en los que la vida no deja de ser un relato de mentiras increíbles, inservibles. Por eso en este planeta tú revives. Dile un no rotundo al fin del mundo. Vive libre aunque sea por un segundo. No lo desprecies. Descubre cada una de las 1001 especies que existen en este mundo. Yo me hundo en esta canción. Esta letra transfluye hasta mi corazón. No solo pienses con la cabeza. Vive y lucha con destreza. Siente en cada momento igual que yo siento en cada palabra de mi texto. Sé libre sin pensar y no mires hacia atrás. El pasado ya pasó, ese avión ya voló. No lo quieras atrapar, que el futuro ya vendrá. Camina sin prisa y escucha la premisa que te dejo. Esa anciana que llamabas abuelita, mírala a los ojos y dime qué ves. Es la vida de sueños y sentimientos que esperan a su dueño ceñido. En un mundo sin fin, atrapado en el dolor teñido de rojo carmín. Nosotros viviremos hasta el fin. Muchos dicen que soy como un serafín en bruto. La abuelita ha muerto, hermano, vistámonos de luto. Mis penas yo las chuto. No pienses en ella apenas, ya que son como las arenas movedizas. Contra más te mueves, más te hundes, pero tú eres tonto y analizas. Empieza otra semana, puta mierda, es lunes, pero que más da ya nada me va a callar ni rayar, y mucho menos me voy a suicidar. Soy un muro ante este mundo de valores férreos o corruptos. Yo suelto mis verdades sin escrúpulos. Esa gente que se cree importante por tener músculos. Niñas de 14 que restregan por todas partes esos culos y luego piensan en sus futuros, aunque la mayoría son nulos. Así va el país, me hago presidente y lo resuelvo en un plis. Paro el tiempo, todo se queda freeze. La gente cuando acabo siempre me pide un bis. Políticos corruptos que lo controlan todo. Salir de esta crisis como intentar chuparse el codo. Sobre todo y ante todo, yo creo que es el momento de cambiar el modo de pensar. Puede que sea como me tomen todo. Seré como un ejército visigodo. Provocaré heridas que no se pueden curar con simple yodo. Primero saber por dónde empezar. Roban, dicen yo no debo. Es hora de entrar en su juego. Vamos a ganar, ya lo decía el viejo refrán. Si juegas con fuego te puedes quemar. Los mando al inframundo, condenados al dolor eterno. Soy el dios del submundo, yo mando en el averno. Seré como un ciclón, el colocón de escribir este sentimiento. Se pierde un poco cuando pienso en el motivo, sin decir una palabra y llorando todo jodido. Pero es amor y lo voy a dejar bien clarito. ¿Alguna vez te has parado a pensar lo que mi corazón siente al ser incapaz de palpitar? Y es que la vida coge otro color. Me dejaste, me marcaste con tu olor. Máximo odio por sentir el dolor, el calor que me enfría, por la simpatía de la pura filosofía de mi vida que corre por as como los lobos fugaz, como el cosmos. Mínimo estrépito para salvar este cordero de las garras del frío matadero que me aleja de la vía de tus labios, de tu histórica compañía. Discusiones que nos unían en el silencio que había en tu alma, matándome con calma, bebiendo sorbo a sorbo el sollozo
debajo de mis ojos, capaz de lo imposible para hacer un sueño en el que caigo y me levanto. En este antro donde pudro, sentimiento puro, puedo proseguir, persistir, resistir, percibir tu calor en forma de puñales ancestrales. Pero no te rayes ni te halagues ante la sangre de mis males. Esto es amor y sigo esperando a que me llames. No te quiero presionar ni agobiar, solo escribir y matizar para callar la voz que se quiere suicidar.